Baerera ogotigwe sikone serikali yo muraiwense Dr. William Ruto nabo igo koene kyabna sobochori oboke bore bosyo nigo barachigusira abarai muri kyoito Stephen Nyariki Mbunde na ikirana cinsemecho nabo igo gotwarigania orobotiro kubwatya Vale nobororo bonene gati y'abasubati ba Smart Mama anne mono abakurati kuri bunge ya North Mugranko nigo ko mo berero ko gechugo konene asugo tumekwa gusire serikali ya robisi ase kurende batanya okonyeka kende korengana barabuni go berere teneninga mbago cha kwendra gusire serikali na inde bangi na twarenge kieni twatangiri gugo mugaso toitire twabeire muna chinguko twaonjo kirekeni na tori gaba kungwa babura ka bara Smart Mama totali korte gitne to kore yoro tuna twatengerwa kama gorato nyarire twachire gwake samna kurutwa gachande gete serikali yeye bono twahete chukura ngajiro nya serikali bono yaburi bona bangi no tokare gotenge kubaka twanyarike abangi na babande twachete kobeka ama unancheniche bono murayi bwe kyombeki ekimna Smart Mama twachandekire bono twachire gaga kitokonyeke eyo minto ekiagara no na abana baito bono twatengire baka abana abarisi abangi na gusebona ntori koligererigwa twatore Smart Mama togosiro mushimi goito mwanjwa twasinya moko bono twaika engaki agakare gotoire gochikonge buna menya nkobori ari chikura twachire gwake sabo twabire daracha buna antu abakurati aba kare twabeire nga daracha mono abaisanga baikire twanyore ngo bagakare ko guchitenda abangi na babo isanga bamwe batasekerera batanga abakurati abantu rakonyeka twatengire abangi na bangi buna bari magaiga batengigo marikaerire buna bari igamba bwati mariko chiteyo chiara cha marika bamwe bakune iga maguru tayo okwana imeye chiro ya kerenyo ase bunge ya North Mugrango imeyanyamira nigo batebirenga mbago chiago sira umujumbe bororo North Mugrango moske chwash nyamoko no morwaneli huyuago siro UDA moske Francis Amenya asekorende barachego sira umurwanelia ukomosira Dr. Fred Matiang'i moske Jeremia Unkaro gwekiama kia UPA igekereni tumeteseka bone gento gyo kumia ototagetiga amenya ntuyo amenya ngwani tamu na noyo na nyamoko na Ruto off bono ntu asetore igotore igarari asongaro na Matiang'i Chabani togaki na chandekera so mwesimiwa na achire boire ngo matabiri gakyo mwesimiwa antonkonye kali gasinkoria omwana one byo kokonkonye ro mundu seria ari mandere Somalia ari omundu seria transfer yo katara swaga kiagarare ndo nyori antabi next week ya na kwa Nyamoko ndio mheshimiwa wetu lakini atusaidii. Sasa wamama tunasumbuka hapa kwa soko. Tunalia wamama tusaidiwe. Kama ni aje wamama? Tukangainwe chiro na Ruto agocho kwani bintu 800 asetageka. Atimisi oteba chipara manyete bakama ama ebipara binde yata na ni tutotamanyete bali abanyene baga. Lakini ebipara ebitari korose. So we are tired with him. Smart Mama hababeire bakomosira umujumbe chwash nyamoko oyora serikali ya Ruto nigo batebirenga sentundega nigo barachigosira Dr. Fred Matiang'i na kumotia serikali asogotekerania achira barwete gobono twamanya goteba iga ntu twadisife gitio koru ase Ruto twacha so mwana oyo itoko okengo Matiang'i wamanya koligererio omumuro oyo itongege sasa ogocharuka guchigoro okoro serikali imetusumbua sasa tumetoka huko Ikonge penye tulienda huko tumekataa maneno ya serikali yenye kwa uwanja hata Raila wetu amekufa hakuna mwenye anatutetea kwa hii serikali sasa ya Matiang'i ya Jeremia Ungare MCA na tu ikire ngatina rero twajye karengera ringa ongaro omuntu ko no muntu someka nda apate encourage bara twacha rero kusigwa media gotebanga se tuikire esa igeria ito yo mugusi Matiang'i ito igo twachire gutangasa ngantu otore nyuma ya Jeremy Ungaro for MCA Kerenyo Ward na Dr. Fred Matiang'i Stephen Nyariki Mbunde Soko TV ya Kerenyo North Mugrango County ya Nyamira.